Hey guys, good morning. Silo anun video do takam ragam kumríksuru, nolu appíng aidopé, ngosin aidung. So guys, ngo silo dolung dung. No kadopé so Kakatisuk Hari Mondir. Odokké ngoluk elo gate, gate dé purona kabong karon 1942 son do bong sém Mongor sém odobong ngolukké moka. Odokké longko video rom tu nolum léngkan ka ngolukké bélé Kipik side bé bélé jikora mane bélé assalai ngolu relief maka, relief dém mélo bombitak, 4 dinor pasot. Odokké silo panama dém appí dolung dé 1 kg 2 kg édé pori aji appí dém order okko kom bitak je relief dé nolum adé léngkanbí sesta, nolu video end pé kabila dula. Odokké guys, ngom daito bitagai, édémpila kisumane sign ém lagidak tu ambíndém parak do. Sign bikim mane kira tipsoi niye pamna sé stamp pad bomtak. Odokké sé tola mari letung, sabi ngo alag ladung. Odokké sém daito bitagai, Krishna Korsu Pasighat kangkanopé gídung, nara pasépé. Gate. Odokké sé ngoluk ambíné besi komang, sé 17 quintal ko ambíné besi komang. Odokké sé alo packet bitak, sé tula bitak, moyim urum na langka, sé mitatel, odokké carton kírípak tulang dung. Odokké sé dail packet. Odokké sé, odokké mélo ajjouko jugam ka ambín dé. Émpilan tereng yarsara le tuang ek packet ko jugam porong okam bomdak kudoro. Odokké ngolukké main mondir dé télé. Odokké sé sarké olokké yabal dung. Mopu panamé. Odokké so ngolukké jonosongkhya adik duji, ejon adik pori aji. Ngoluk dolu té keighor ko duji appíng léngkanbipé sesta. Namghor do ajjouko duli gamna dung, karon so palém pugel ambín kírém yarpé lagiyépé. Édémpila sampagao ké ajjouko pédung. Ngo sampagam ukumna patkimang, odokké sé mondir mala. Isor ké jegga édémpila sém pédung. Supak ngolu lisis modubong, odokké ngolukké sé lapan ké gíkumang subo ro mo pai nolu. Odokké supak sé ngolukké ambínem yar yar dubong, sokké yar dé ngolu, édík tani duji hisab nikas gelapé ngolu sé ambín dé biyé mane ngolu, jonosongkhya bore na, ghor songkhya dail dé more, odokké jonosongkhya ngolu ambín dé more, odokké bulu pura excited, bulu mane papa bomna akarana guru bai. So guys, barika tu angka nol kindai bo ngolu relief pala orpon ni rungai. Ortate ngolukké sé veterinary doctor ko camp modung. Sé raijém ekdom kusirempa bidung hubida mane sé goru menjek ekkere okolai bemar ajar gídibo pare na. Sé officer bor gídung botta botta ne. Doctor, goru 1 lokkh bitak, okko okko lokkh bitak no? Goru lokké, 1 lokh, sagoli lokké, sagoli lokkh sin bitak. Appíng bila nai. So, émpinam bidung, mane, sé Bokaro tu, sembulum domul aiyé na gore. Acha, mépora mépo mane émpin bostu bidung. Émpin bostu ko bitak, appíngé mépoyé, raije appíngé mépola, sémpé goru menjek ko mosibo লাগিব। Mosibo লাগিব, ei goru démangom nohoi. Goru démangom nohoi, kheti bati কৰিব লাগিব গৰু। Acha, no papa to mabo. Acha, aidak. Odokké supak ngolu doctor dung, doctor kírok poramorkho ajjouko tatpa sesta, kintu dekko bijil dulan tattomang, odokké ngolukké ren ren bo kusila ano laga kato. Sim siro kaya me buari me mumbur excited bulu gíyar kato. Supak guys, ngolu ordu bo, ngolukké dolu té tani abar akto ramé kompé poridak, odokké sé sign ladu. Sim siro Aadhaar card likhi panama, odokké sokké tola panama, tola ara to kordu, dekko line lobolu kato. Sim special ba dolang konde, aji na langge dai lege. Odokké ngolu sapor pa bombita, sé 5 packet ko sapor dung, odokké ole 36 packet ko. Mane, gor pa besi ra ngolu dolu té émpikela, bostung ko majajak pato besi pamang ei bosor. Odokké sé sapor dém yumari ro. Poribek dé sé. Odokké ration na moram popa, odokké ba nolu riksi ko. Guys, adangko kabo, aru adangko dur, adangko mane 30 ghor, 35 ghor man gol, ngolukké to 170 ghor ko. Gotike aru time lagi, odokké so saporampa orpanam. এই বছৰ নতুনত্ব চৰকাৰ কৰিছে মানে, so ambo léngkanken, মানে ঘৰৰ মুৰব্বীজনৰ bíkkém Aadhaar card ém so likige sign bige labo bompai ko niyom nibali gatsuko beleg dung. Odokké ngolukké dail bina bitil dung, ambon bina bitil dung, kulina kulitil dung, sign lan latil dung, odokké ngolu amompé tella dubon kedia kalo. Ngolu hisab dung, ako sorkari kam besi bi dibo pare émna sé ngolu. Balting dé dung 4 kg ké, soriya dung 5 kg, bul soriya dung 2 kg, bati dé adha kg ké dui bati. Mane émba jonongkya dé ngolukké mane besi lai ngolu ejon 2 kg pata ambon besi pala toma agot ngolu abak bitakai ngolu ejon 6 kg, 7 kg parakai. Eibali ngolukké mutote 2 kg para. So, যি কি নহওক, jitu bitak nai, édé ngolukké baidok. So, édém ekdom kangkanopé, urat kurat mapé, Portugal ekas ko doye bona. Ei, supak oram tobo last minute আৰু দুটামান আছে, bul gípímana. বহুত কষ্ট কৰিলে টানি উঠিলে। Okay, so ngolu ako idok pasot saporong goru lega ore, tani lega oram tobo, goru lega ase ore, ekdom sin aja lega chesta. Guys, ngolu ambiném oram tobo, ngolukké so goru legapé dena orpom nidung sé ngolukké ampo. Tani ako gíkum surungo ngolukké mane sapor do na ngolu Misi ampo bongar. Oxomiyap sapor no jano. So, hey, Misip kapil sapor. Amporam tu ém do. Mipakpé tu ém do. Sapor ka dung. Ami na kintu ngolukké Misi pokko san sapor na wadam sokosin lulama. So, যি কি নহওক, sapor bo. Sé bitung veterinary department nokké, odokké sé ngolukké 13 quintal ko bitai édém raijém. Proitek ghor dé ngolu 6 kg bordung. Odokké appíng gíkumap sul dubong. Sémsi poribek dé aja léngkan chesta. Guys, duli utidung mane sé sapor kone. Acting ko bidung sapor. Barikang gokto ako ambon pai. Gambura ako lolukuto. Barikang gokto ako pai mambi na.